Vinaka vakalevu. Au via vakaraitaka tiko ga vei keda na lewe i Viti, e va ni da kila ni da vakavakarau tiko ki na Bose Levu Vakaturaga sa tiko qo i matada. Ena vakayacori tiko na ika-28 kei na ika-29 ni vula oqo ena Lagoon Resort mai Pacific Harbour. Va eda kila ni a sa vakadonui oti na palimedi ena yabaki sa oti, na kena sa mai vakadaberi tale ena Bose Levu Vakaturaga. Oqo sa imatai ni bose me ra na bose kina na noda turaga bale kei na marama bale, ka na vakaraitaka kina na itosotoso vou me baleta na noda kena dau rogoci na veika e baleti keda na iTaukei ena gauna e vinakati kina me na kau cake ki na palimedi se i cabinet, me ratou dau raica ka ratou wanonova, me ratou dau raica na veika e bibi vei keda ni bera ni kauta cake na tabacakacaka iTaukei ki na matanitu. Oqo e dua na ituvatuva levu e nanamaki mai kina na matanitu ena kena kau lesu mai na Bose Levu Vakaturaga, ka da vakavinavinaka ena veiliutaki nei turaga na Prime Minister sa mai vakayacori rawa kina ena yabaki sa oti. Sa da mai raica oqo na imatai ni kena vakadaberi na Bose Levu Vakaturaga. Au kila va au sa cavuta oti, kena inaki levu ga me rawa ni dau rogoci na veika eda nanuma na iTaukei ni bera ni da qai dau vakatulewa kina na matanitu. Sa mai vakadonui tale ga na veika e baleta na regulation ena kena cicivaki na bose ena macawa sa oti. Sa i koya na kena regulation ya ena cicivaki tiko kina na noda bose ena siga rua sa tiko saka oqo e matada. Sa yaco tale ga mai na yacadra na turaga bale, na marama bale e vakatututaki mai na veiyasana, sa mai vakaraica na tabacakacaka iTaukei, ka sa biuta cake vua na turaga na peresitedi ena lawa tu me dodonu me na digitaka me lai vakadeitaka na peresitedi na yacadra era lewe ni Bose Levu Vakaturaga. Au vinaka tale ga meu vakaraitaka ena vuku ni lawa sa mai veisau me baleta na Bose Levu Vakaturaga, e veisautaka tale ga na veika e veiqaravi kina na iTaukei Trust Fund, ka dau va kena qarava na kena vakailavotaka na Bose Levu Vakaturaga. Au vinakata tale ga meu vakaraitaka eke ni iTaukei Trust Fund ena vakailavotaka na rua na siga ni bose sa tiko oqo e matada, ka na sega ni dua na ilavo ni matanitu ena vakayagataki ena kena cicivaki na bose oqo, na Bose Levu Vakaturaga, ka da na qarava tiko ena rua na siga sa tiko oqo e matada. Ena digitaki tale tiko ga na o koya me na chairman taka na Bose Levu Vakaturaga kei koya na vice chairman, ka ra na veidigidigi tiko ga kina na lewe ni Bose Levu Vakaturaga. Au kila e gadrevi vakalevu noda duavata na lewe i Viti ena noda solia tiko noda vakanuinui vinaka ni na ra bose na noda turaga kei na noda marama bale ena rua na siga tiko oqo e matada. Ena dua tiko ga na itosotoso vou ka da sa da toso yani kina me ra na bosekataka na veika me baleti keda na iTaukei ena veisiga ni mataka, vakabibi o ira na noda kawa. Ka da sa duavata kina me da veimasulaki ena noda nanumi ira na noda turaga kei na marama ena Bose Levu, siga rua sa tiko saka oqo e matada. Vinaka vakalevu.